Chanel. Hyn yw'r dyn ni'n mynd i gwneud. Pwy sy'n mwy tebygol o? Ond hanner fideo. Guys, fi'n host heddi, so fi'n mynd i ofyn gyd. Cwestiynau i gyd. Cwestiwn cyntaf ydy, pwy sy'n mwy tebygol o fod yn enwog pryd nhw'n hynna? Fi gyda fe! Gan fi roi dau. Na. Na, just un, sgwylwch yn dda. Viola. Fi'n mynd i'n dweud tri dau. Ydy pam yn faro? Yeah. 3, 2, 1, dangos! Dangos! Mae Cerys a Catrin wedi... Keep your point. Yr ail cwestiwn ydy, pwy sy'n mwy tebygol o fod yn cyfoethog pryd nhw'n hyn? 3, 2, 1, dangos! Erin fi Sinead. Cwestiwn rhif 3. Pwy sy'n mwy tebygol o mynd i'r amgueddfa llawer? O, O, fi'n gwybod o. Fi'n gwybod yr ateb i'r un hwn. 3, 2, 1, dangos! Erin, Catrin, Pedwerydd cwestiwn ydy, pwy sy'n mwy tebygol o fod yn tlawd? O, fi'n gwybod, actually. Barod 3, 2, 1, dangos! Mati, Sinead. Cwestiwn rhif 5. Pwy sy'n mwy tebygol o byw mewn dinas fawr? O, fi'n gwybod. Barod 3, 2, 1, dangos! Cerys, Erin, Sinead, Catrin. Cwestiwn rhif 6. Pwy sy'n mwy tebygol o roi arian nhw i gyd i Elisen? Three, 2, 1, dangos! Erin, pawb oedd yn Sinead? Erin, Catrin. Cwestiwn rhif 7. Pwy sy'n mwy tebygol o cael ffobia odd? 3, 2, 1, dangos! Mae Catrin yn ofyn o Catrin, Cerys. Cwestiwn rhif 8. Pwy sy'n mwy tebygol o lladd rhywun ar damwain? O, ar damwain. Manslaughter. Mae'n manslaughter. Da iawn, Mati. Fi'n educated, ti'n gweld. Barod, ti'n gweld barod? 3, 2, 1, dangos! Mati. Cwestiwn rhif 9. Pwy sy'n mwy tebygol o cael ei priodi yn gyntaf? Odi pawb yn barod? Yeah. 3, 2, 1, dangos, Sinead, dangos! Mati, Twitwoo. Sinead, she ain't no single lady. Cerys, T a T. So, Mati, Erin, Cerys, Sinead a Mati. So, Mati, be ti ennill yr un hwnna? Y cwestiwn olaf, cwestiwn rhif 10. Pwy sy'n mwy tebygol o cael ei lladd mewn ffordd twp? O. Ddim o ti meddwl amdano hwn. 3, 2, 1, dangos! Mati. Get it, Mati. Mati. More funk bed. Dydyn ni ddim yn gwybod pwy sydd wedi ennill y hwyl gêm, ond fi. byddwn ni'n probably roi e mewn yr editing. Fi. So, dyna'r enillwyr. Diolch am oelio pawb, cofiwch hoffi roi sylw